C'est encore Paris. Presque plus, mais encore. Je marche. Je n'ai pas peur. Mon loup m'accompagne. Dans la foule toujours nombreuse de la place Auguste Baron, les lumières de Paris sont dans leurs yeux. Étincelant de folie après une prise, vide jusqu'à la prochaine. Je les distingue par la démarche chaloupée, la silhouette famélique, si fine qu'à chaque pas les corps tanguent dangereusement, se rattrapent, dansent entre les voitures qui fuient sur le périphérique. Et vous me direz si c'est bon. Malgré les lumières de Paris, il fait sombre ici, sombre comme les ténèbres, sombre et sale comme une vieille ruelle du Moyen-Âge, effrayant comme un tableau de Bruegel où l'horreur sidérante devient scène, sombre comme le purgatoire, sombre comme un mélange de boue et d'excréments humains. Sombre, les bras zéros dans la nuit, les bouteilles entrechoquées, les cris et par-dessus tout, le silence de ceux d'en haut, ceux-là qui ont organisé ce camp de déchus. Mais comment je vais m'en sortir de ça? Avant, juste à cet endroit, s'étendait un tapis de verdure. Au soleil, les lascars du quartier s'y allongent. Il y a une grande variété d'arbres et Laurie, qui passe chaque jour par là pour se rendre au travail, s'émerveille de la hauteur des cimes. Elle se shoote à la chlorophylle. La lumière à travers les feuilles imprime en elle pour la journée un sentiment d'espace qui lui est vital. Et pourtant, ce ne sont pas les centaines de zombies qui piétinent le bonheur simple de Laurie et de tant d'autres. C'est l'indifférence. Cette parcelle, cet éclat de nature dans la tristesse du soir éternel des banlieues a disparu. Foulé du pied bien chaussé d'un haut fonctionnaire bien plus que par les pauvres airs parqués sur décision préfectorale. Une décision sans raison autre que celle de déplacer le problème dans l'angle mort de la ville. Le mort. Non, je dis quoi que je dis le mort. L'État, parent de la situation, ballotte ainsi son encombrante progéniture, ses enfants terribles, ses craqueurs. Leurs visages saillants, leurs yeux hagards, parfois suppliants, leurs grimaces de douleur, leurs danses de Saint-Guy, leurs éruptions de cris, leur incontinence, leurs cris de folie, leur éclat d'injures.
On a muré Paris. C'est pour mieux vous protéger, nous dit-on d'un côté. C'est pour mieux vous surveiller, nous dit-on de l'autre. À leurs yeux, quel que soit notre côté du mur, nous sommes la quantité négligeable, les habitués de toutes les injustices, les silencieux du malheur. Mais ils se trompent. Nous lutterons.